الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وارزقني فهما قوي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam selalu tercurah kepada junjungan kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana dengan berkah limpahan karunia dari Allah jualah, dan dengan berkat Rasulullah jualah, kita masih diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nikmat umur, nikmat sehat, taufik, hidayah, serta inayahnya, sehingga kita dapat pulang berjumpa di majlis ilmu yang insya Allah penuh dengan keberkahan ini. Amin ya rabbal alamin. قال المصنف رحمهم الله تعالى ومتعنا به وبجميع علومه في الدارين. آمين. Hikayat belah halaman 34. Nah, kita semalam sudah berada di sifat yang ke-17 daripada 20 sifat yang wajib kepada Allah Ta'ala, yaitu قوله تعالى حيا. Jadi Allah Ta'ala itu orang yang hidup. Jadi Allah Ta'ala itu wajib orang yang hidup. Mustahil Allah Ta'ala tadi orang yang mati. Yang hidup itu Allah, yang mati itu kita. Jadi yang hidup hakiki itu Allah, sedangkan hidupnya kita itu hidup majazi, pemberian dari Allah. Dan hidupnya Allah itu kada berhajat dengan apapun, sedangkan hidup kita berhajat dengan apapun. Kita hidup itu perlu nyawa, kita hidup perlu dengan darah, kita hidup perlu dengan jantung, kita hidup perlu dengan makan. Sedangkan hidupnya Allah Ta'ala kada berhajat dengan apapun. Sama ngaran, tapi beda pada kenyataan. Jadi hidup kita itu majazi, orang kada bujuran. Dan hidup kita itu adalah pemberian Allah. Apabila hidup kita tadi pemberian Allah, maka gunakanlah hidup itu bujur-bujur supaya hidup kita tadi menjadi manfaat. Khususnya manfaat bagi diri kita dulu, bagi keluarga kita, baru sagan orang lain. Bermanfaat bagi diri kayapa tuh jar, nah, bawa beribadah supaya diri kita itu jangan kana laknat Tuhan, jangan kana siksa Tuhan. Nah, bermanfaat bagi keluarga kayapa tuh jar, bawai anak bini kita menuntut ilmu supaya kawa beribadah, beribadah yang bujur. Bermanfaat bagi orang lain kayapa tuh, bawai orang lain supaya mau ujar kita menuruti kaya apa Rasulullah. Jadi gunakan hidup kita tadi supaya bermanfaat. Jangan hidup kita ini membawa mudarat. Ujar kai lagi bahari tu, ada inya di kampung, orang sial. Heh, orang mual. Kadada inya di kampung, orang sanang. Hidupnya inya jadi bala, sedangkan matinya inya jadi rahmat. Jadi pas mati orangnya, nah, baampik tangan orang buat alhamdulillah, orang kadada lagi nang jadi bala. Jangan kaya itu lah. Hidup kita tuh jadiakan manfaat lah. Dan semalam ujar sidin, sepantasnya bagi mukmin muttaqin yang sudah yakin bahwasanya Allah Ta'ala itu orangnya hidup, maka handaklah inya tadi bertawakal, berserah diri, minta aturakan lawan Tuhan. Semalam sudah ibadah leh syarat-syarat bertawakalnya semalam. Yang pertama, bila kita handak pasrah lawan Tuhan tu, bujuri dulu taubat. Imbahnya bujuri pulang niat. Yang ketiga, bujuri ibadah. Semuanya harus menuntut ilmu. Apabila sudah bujur nang tiga ini, maka datang nang ampat semalam. Apabila diberi nikmat, inya langsung syukur. Apabila diberi Allah Ta'ala akan musibah, langsung sabar. Apabila inya baibadah, maka yang dilihatnya karunia Allah. Dan yang keempat, apabila tagawi maksiat, inya langsung bertaubat. Nah, sekarang hikayat yang jar sidin, hikayat. Tuh, anu tadi kita reply dulu langsung malam mengatakan hikayat ini kita kisah, kisah napa? Kisah lucu kada, kisah nang membawa kita mau mentafakuri diri kita. Kisah nang bermanfaat tuh hikayat lah, kada kisah Palui itu kada tuh lah. Hikayat jar sidin. Manakala sudah dikubur Sayyidina Umar bin Khattab dan berpaling seluruh jamaah kecuali Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Ia ingin mendengari perkataan Umar kepada dua orang malaikat. Siapa malaikatnya tadi? Mungkar dan Nangkir. Jadi jar sidin manakala sudah meninggal dunia salah satu sahabat Nabi, salah satu Amirul Mukminin, yaitu Sayyidina Umar bin Khattab. Nah, Sayyidina Umar bin Khattab ini orangnya jago banar. Jago pun tetap mati jua. Karena yang hidup selawasan tu cuma Allah. Jago kah orangnya, alim kah, napa nya sugih kah, bungas kah, apalagi kada bungas, mati ai jua. Dia khalifah lah. Orang yang cinta dengan Rasulullah dan orang yang dicintai Rasulullah meninggal jua sidin. Sayyidina Umar tuh kaya apa haja jagonya ujar kita, tatap mati, tatap maninggal. Kan Sayyidina Umar tuh kisahnya tuh, bila sidin tuh bajalan di gang ini, bisa jalan gang sini tuh nah. Lalu ujar kita setan atau iblis di muka tuh. Talihat ujar kita Sayyidina Umar bapaling, jadi jago tuh, tatap maninggal jua. Jadi amun ada urang jagau di kampung batapak-tapak dada, wah, kisah napa ujar kita wahini, kisah kada kisah tu pang. Kampung takutanan barataan, eh, pian pacangan mati jua. Pacangan mati ai jua, kaina ada saatnya. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Apabila sudah datang masanya, kada kawa dimajuakan, kada kawa dimundurakan. Kita yakin kita barataan pasti mati. Yang jadi pertanyaan, apa yang kita bawa mati? Nah, itu aja. Kematian itu ibarat perjalanan yang amat jauh. Kita tuh handak bajalan ka Barabai. Kita tuh ka Barabai pasti basangu santai haja. Ya, paribasanya ka Barabai itu nya dua laki bini 100.000 gin mayu pulang bulik. Kan minyak misalnya di kita 20.000, makanan singgah di pantai misalnya 50.000, mayu. Tak handak pulang ujar kita ka Banjar, lain pulang tu ongkosnya, batambah pulang. Kada mayu 100.000. Karena minyak pulang bulik pipi ujar kita labih 50 sudah. Pacan kalaparan banar di jalan, nah, tambah tak di 300.000 sadang sudah. Apalagi samalaman manginap pulang, lain pulang. Handak pulang ujar kita ka Jakarta, lain pulang. Nah, semakin jauh perjalanan, semakin lama perjalanan, semakin banyak di kita bekal yang kita perlukan. Amun kita sudah mati itu tuh nah, kita mati tak? Lawas perjalanannya, ya pian. Matan Nabi Adam urang maninggal, sampai wahini ada nang bangun nah. Ada. Berarti perjalanannya lawas. Bila lawas perjalanan, bekal sedikit, takur. Jadi napa kita jadi pengemis? Amun pengemis di dunia masih ada memberi jar kita. Amun pengemis di akhirat, ya. Amun kada diisi napa jar kita amal jariah, bangai. Seumur hidup kada bisa menyumbang lalu jar kita, uma, ingkin berajut. Wakaf tu nang napa bae nang ucap-ucap, wakafnya apa, dia bisa menimbai. 5 tahun lalu di wakaf kada bisa menimbai sih nang. Ingkin. Kadada pulang jar kita isi napa nih, amal jariah, ilmu manfaat kadada jua, anak nang saleh kadada, parai bangai butangan. Nah, napa sangu kita? Sangu kita nang pacangan di alam kubur nang lawas ni nah. Itu nang parlu kita pikirakan. Amun di dunia ada batasnya. Amun sudah masuk kubur ni, uma. Karena kubur ni kita salah satu jua, imma raudatun min riyadil jannah, au hufratun min hufarin niran. Terkadang kubur nang kita lihat pina sunyi haja. Itu terkadang di dalamnya itu adalah taman daripada taman surga. Dan terkadang jua kubur nang pina sunyi haja kadada guruntum suara, itu salah satu lubang daripada lubang neraka. Kita lalu di kuburan tuh, ah, sunyinya kuburan nih, ya kada tahu di dalam tuh orang beorkisan, orang dangdutan. Apa malaikat lah gedegung-gedegung ya itu nah. Kada tahu kita. Nah, jauh perjalanan semakin banyak bekal kita. Tapi kita rancak tatipu. Di dunia kita semakin jauh perjalanan semakin banyak besangu. Di akhirat sudah nang tahu pacangan ribuan tahun, ratusan tahun, sadikit besangu. Kenapa jadi sadikit besangu? Yakin kurang. Berarti sama kita, iman kita itu kurang biasanya. Takuni ha, yakin lah pacangan mati, ini pacangan mati, nah basangu. Basangu kuli ja. Sambahyang ja kaya urang jua, kaya urang napa? Sangu kada, kadada. Amun di dunia tabung mana, manabung. Nah, jadi nang parlu kita pikirakan tuh sangu kita pacangan mati. Karena di dalam kubur ni kada tanang nang kaya dilihat dah. Ada ular sing ganalan, ada kalajengking nang sing ganalan, ada nang badua malaikat Mungkar Nangkir jar kita mah. Bila datang lawan orang maksiat, nah matanya banyala. Bahasa wahini tuh kita mah matanya tuh nang kaya api. Anu kita awaknya tuh kada lagi hirang, biru. Han, pian. Orang limpat hirang tuh biru. Nah. Bapandir tuh jar kita kada ngalang-ngalang kaya patir. Kita di dunia aja. Nini tuh rahatan sampai itu. Tuh, dia patir. Jadi nini napa-napa disambat tuh nah. Sambat napa kan? Takajut nih, manyanyaurangan. Datang nang badua nang tadi nah, gadanya sing ganalan lah. Ujar nang riwayat tuh sakali dicatuknya nang itu nah, tujuh lapis bumi ujar kita tarandam. Imbahnya kaya apa makan kuitnya pakai jarijinya. Manguit pakai tangan, pakai jariji, kaya apa pian? Han, ganalnya pagelangan tangannya, jarijinya manguitnya. Kada bisa kita tapikir gitu. Ada lah kita bisa, ya Allah, kaya apa aku dan aku kada bisa. Apalagi kita tapikir, ya Allah, makan apa aku isuknya. Isuk sana ada orang maulitan, siapa mambacanya, napa makanan gitu. Kita tuh lah, kita kaya itu lah. Ini nah, Sayyidina Umar maninggal, sidin maninggal. Tetap aja dikuburakan ya. Tetap dikuburakan. Dan beliau tadi ujar kita rahatan dikuburakan tadi barataan maninggalakan. Nah, kaya itulah. Jadi ujar Rasulullah, ketika mayat tadi dikuburakan, itu nang mairingi tiga. Tiga nang mairingi mayat tadi handak dikuburakan. Tiga. Dua nang bulik, saikung nang badiam. Nang tiga ni siapa? Kaluarga umpat maatarakan. Harta umpat maatarakan, muturnya umpat maatarakan. Dipakai siapa? Anak, sapida muturnya umpat maatarakan. Dan amalnya tiga nang maatarakan. Tetapi ujar Rasulullah, sayang dari seribu sayang, bini nang bapadah sahidup samati tatap bulik. Anak nang liwar dicintai diungkusi tatap bulik, kada hinak di situ. Bahurung nyamuk dihindak. Harta nang diperjuangkan mati-matian, ampun urang diambil jar kita, halal angkut, haram kukut, subhat kaut, bulik jua. Kada dipajal, kalu pang motor sing harta buat dalam kubur kada batahapan, amuk waris. Jangan dibuat di waris. Ah. Motor kami macam mana? Bulik nih. Bini sing bungasan, bulik. Harta nang sing banyakan, bulik. Tatinggal saikung. Siapa nang tatinggal? Ah, amal haja, amal aku jua nang mangawani. Amun amal baik nyaman. Amun amal baik kita nyaman, tak masuk kubur datang nang babau harum, datang ujar kita nang pakaian putih, nah, manui, tanang haja bos lah, tanang haja. Lagi bahari ikam nang mamalihara aku, sekarang aku pulang ujar kita manjaga ikam. Datang malaikat di sini, wah, tangkisnya. Napa ikam ini mana bos? Wah, datang masih tangkisnya. Nah, tapi amun amal jahat, nah, datang sing bau haruk, hirang wanya pulang. Sudah amal jahat dah datang pulang badua Mungkar Nakir ni, mau lah kada rapai lah. Derita di atas derita, jar urang ini. Sudah jatuh, jar urang, ditimpa tangga, sakit kan. Tiga kan, jadi jangan talalu, jangan talalu bini, laki, itu sama tatap bulik. Dapat ulun cinta mati lawan pian yang aja. Ulun kita sehidup semati ja karamputinya. Kadada mau babuat dalam anu. Ada mau harta tu kita juangkan, kada kawa tu lah. Kada kawa tatap bulik ke amal, amal, amal tu lah. Jamaah kecuali Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Sayyidina Ali batinggal. Nang lain bulikan sudah, Sayyidina Ali batinggal. Apa gerang? Ia ingin mandangari perkataan Umar kepada dua orang malaikat Mungkar dan Nangkir. Nah, jar Sayyidina Ali. Ini orangnya lagi bahari jaga nih. Hantu haja aja kita bukah, udah Sayyidina Umar nih. Iblis aja, setan aja bukah, ayo, kaya apa dalam kubur, sama malaikat. Masih kah jaga Sayyidina Umar, anu, kita Sayyidina Ali. Ujar Sayyidina Ali, nah, Sayyidina Umar ni lagi bahari rahatan hidup, mah kada kisah jagaunya. Hantu haja bukah, amun di alam kubur pang masih ada jagau jar kita. Nah, katamu malaikat kaya apa kisahnya? Nah, berarti Sayyidina Ali itu kasyaf tadi mula. Kawa malihat, kawa mandangar di dalam kubur. Jadi ulama-ulama itu ada nang kasyaf jua. Kawa malihat, tapi kasyafnya kada kasyaf tarus, paling kada kasyaf tarus. Mun kita ni kacap-kacapan, kacap-kacap. Nah, handak mandangari kaya apa kisahnya nih. Sayyidina Umar ni tatamui nang Mungkar nang Nangkir, nah kisahnya nang uma kada kisah ai itu nah. Kita nang kaya burit injing di guru lagi bahari hilangnya tu nah. Nah, napanya kita, manakala datang dua malaikat dengan rupa yang seram, maka berkata Umar kepada keduanya. Nah, jadi lagi bahari itu malaikat itu datang lawan orang baik, nang kada baik tetap seram jar kita. Memberi takutan jar kita. Nah, ini. Maka manakala ujar sidin datang keduanya dengan muka yang seram, maka berkata Umar kepada keduanya, "Wahai dua malaikat, aku berwasiat kepadamu." Nah, sidin, aku bapadahan nih, malaikat berdua nih, bahwa jangan lagi mendatangi orang mukmin yang mati setelah ini waktu dengan rupa kamu ini. Karena aku marasa takut waktu malihat kamu, padahal aku sahabat Rasulullah, bagaimana orang selain aku? Nah, jadi ujar Sayyidina Umar, ketika malaikat Mungkar dan Nangkir tadi datang dengan rupa yang beringas, dengan rupa yang menakutkan, matanya biru, muntungnya ujar kita bapandir kaluaran api, napanya kita nih, nang awaknya sing ganalan ujar kita. Nah, bapandir Sayyidina Umar situ sini. Urang ujar sidin, amun nang ditamui itu urang Islam haja, jangan nang kaya ini rupa. Nah, Sayyidina Umar tatap ja, tatap jagau. Ujar sidin, amun ikam tu nang pacangan ditamuimu, urangnya bagus haja, Islam haja, jangan nang kaya ini rupa. Aku haja ni nah sahabat Nabi jar kita, urang nang kuat iman, malihat ikam nang kaya ini asa napa jar kita, asa hati ni asa lain, asa takutan. Apalagi nang urang lain pada aku jar sidin. Nang jar kita nang urang beriman biasa haja, maginnya ai takutan kaya apa handak manjawab soal. Mana gurunya nah, bapulas nang anu jar kita bapulas disinggut. Nang asanya hapal jawaban satu tambah satu tasalah. Napa guru sih wah manciling kaya itu tu nah. Jadi ujar sidin kaina lah, kaina jar sidin. Imbah ngini nah. Bila datang lawan urang Islam jangan lagi muka nang kaya ini. Muar banar sih nang kaya itu mana. Sidin talalu mana banar nang kaya ini. Urang sudah sapaparuh hapal kada hapal jar kita. Didatangi pulang muka manakutkan kaya ini, maulah kada hilang hapalan. Marap buka, nya. Sama aja guru, satu kali satu berapa? Marap bunyi manciling ujar kita nah. Singut mamanting, satu kali satu, tujuh nya. Padahal sudah hapal dah, tapi gara-gara malihat guru nang itu, hilang banar hapalan. Jangan lagi lah sini, jangan lah. Jangan lagi. Aku haja sini asa di badan semangat mana nang ini. Nyata itu sing ganal kan. Sayyidina Umar takutan mulai. Kada takutan tu namanya, kita takajut. Apalagi kita. Ini urang nang imannya nang kuat sudah. Nang urangnya kita kada kawa dikisahakan lagi, hantu haja bukah, takibar sumangat. Apalagi kita, mana datangnya? Ini nah urang nang bisa berjuang dengan Rasulullah, urang ujar kita nang manulungi Rasulullah, urang yang cinta lawan Rasulullah, urang nang dicintai Rasulullah, urang yang cinta kepada Allah, urang yang dicintai Allah, sawat takibar sumangat ujar kita, kita mana? Nyakanya dipikirakan oleh kitanya di mananya, saujung kukunya kan ya. Lagi bahari ni kan. Han, kita tu di mana? Han, ada lah bapikir lah, pacangan batamu nang badua ngitu lah, han. Kalu pina bataring, ha. Jangankan nya itu, hatan mandi haja nah, kada usah mandi, handak ka langgar nih. Imbah isya ujar kita tak, bajalan airnya pina bunitisan ha pulang. Sakalinya pas di higa pohon, kerja, apa buka mambarapan. Padahal kai hanya datang di padang sidin. Karikit-karikit takutan hantu wara tu belum hantu. Hantu kada dikisah mamakan urang tu lah. Jadi guru lagi mana? Bila tatamu hantu, jar sidin baca doa makan. Takutan tu hantu sidin. Ini urang misalnya urang tatamu hantu, kan hanya tatamu hantu takibar-kibar semangat, handak maca Allahu lah kada lagi, kada kawa, maca napa aja kita maca Quran kada ingat lagi, ingat sauting doa makan jar guru lagi bahari tu, apa? Allahumma barik lana fima, itu jangan hafal, bukah mambarapas hantu. Kan hantu bukah, itu jar hantu doa mau makan, apa lagi makannya? Untung dia teman. Handak baca Allahu lah kada ingat lagi, Allah, Allah. Ingat sauting hafalan. Urang napa juga urang takajut, urang takutan, hilang hafalan. Kita tu handak nikah, ya, handak nikah tu urang takutan pambakal tu, napa? Tegang lah. Ya, anu, jar pangulu, aku nikahkan kau dengan ini, dengan ini. Kada apa, jawabannya, aku nikahi pian, ya, napa? Pangulu nikahi aku. Gugupnya itu tuh, ini tatamui malaikat nang ini, jangan lagi sini mah, jangan lah. Jangan lagi, sadang sudah, cukup gitu, cukup gitu. Aku haja asa takibar semangat, kaya apa urang nang manjawab soal, amun nang datang ini kada nang gagampangan. Cukup lagi. Wah, namanya napa pulang tu lah. Padahal aku sahabat Rasulullah, bagaimana orang selain aku? Maka manjawab malaikat tadi. Berkata kedua malaikat, "Sami'na wa ata'na." Kami kabulkan wasiat engkau, wahai sahabat Rasulullah. Inggih, Sayyidina Umar, ampih kami. Wah, ampih kada lagi imbahnya tu datang kepada orang yang beriman dengan muka nang seram. Nah, jadi nah, handak sambahyang haja tu, handak napa kita handak ka masigit haja tu, bunyi kalakas kalakas, kalagas-kalagas, lalu haja bukah, kada lagi, kami kada lagi, ujar napa kita, ujar malaikat tadi, kami Sayyidina Umar bila pacangan tatamu haja kita urang nang beiman haja, kami muka nang bagus haja. Cali urangnya ahli maksiat, lain kisah. Atau tatamu urang kafir, tasarah kamu haja Sayyidina Umar. Intinya, bila urang beriman, jangan lagi tamui muka nang kaya itu, mambari takutan. Kan makanya tu, amun kita tu ya, salah satu amalan handak salamat di dalam kubur itu adalah katuju mambaca surah Tabarak tu nah. Tabarak tu jangan tatinggal dibaca, apalagi hafal, bagus lagi hafal tu. Jadi surah Tabarak itu Al-Munjiyat yang manyalamatakan daripada siksa kubur. Nah, dibaca ya tiap hari surah Tabarak tu. Kan kita tu jangan sampai tapisah tiga tu nah, surah nang tiga tu nah. Walaupun sambat buhan Wahabi bid'ah kada papa jua tu leh. Napa jar Yasin, Tabarak, Waqiah dibaca. Untung ja pulang baca Quran daripada kada baca lalalu. Handak mambaca nang lain kada hafal aku sidin. Yasin, Yasin sidin hafal. Kanapa rancak umpat yasinan? Rancak umpat yasinan, walaupun kada bisa mambaca hafal sidin, karena rancak umpat yasinan. Yasin tu jangan kada tabaca. Subuhan kita baca atau kamana kita subuhan atau ya kita malam. Kaina pulang jar kita, napa nih? Waqiah jangan kada dibaca. Waqiah tu mawarisi sugih. Sugih, sugih itu bukan bergelimbang harta haja, sugih hati. Bila urang tu sudah sugih hati, nyaman. Dibari Tuhan 100 ribu, alhamdulillah. Dibari Tuhan 50 ribu, alhamdulillah jua. Dibari Tuhan 10 ribu, alhamdulillah jua. Kada dibari Tuhan, alhamdulillah jua. Kanapa? Karena hatinya sudah sugih. Lawan siapa inya sugihnya? Inya sugih karena memiliki Allah. Baca Waqiah, jangan kada dibaca. Waqiah tu biasanya imbah asar yang mambaca tu. Urang tuha lagi bahari tu, udah tu. Tabarak pulang baca. Tabarak tu biasanya dibaca imbah isya atau sebelum imbah magrib kah? Atau aku tuha haja handak kuramu haja sakali tiga, tasarah pian. Intinya nang tiga basahabat, tiga sarangkai ini nah, jangan sampai tatinggal. Apalagi pian kawa di rumah misalnya imbah magrib, ada anak nah bawainya mambaca jua kita baca tuh. Lalu inya rutin karena malihat pian mambaca nang tiga ini jadi amalan nang sudah amal jariah pian. Pian maninggal, lalu inya mambaca amal jariah ngarannya. Amun lagi, amun di Sakumpul tu mambaca tarus Yasin lagi Yasin. Imbah magrib lawan subuh aja tuh. Nah, imbah magrib tu aja di Sakumpul tu sampai parak isya. Yasin, napa kita ratibul, ratib haddad tadi baca urang tu nah. Bagus tu urang tuha lagi bahari tu amalan tu lah. Amalan itu jangan ditinggalakan. Yasin, Waqiah, Tabarak. Ah, pian hafal. apa bila pian mambaca nang itu. Apalagi kakanakan bawai baparakan kena baca. Artinya guliat-guliat sambil main HP kada apa. Asalnya tahu dulu rutinitas pian. Jangan imbah magrib tu malihat TV. Amun pian handak malihat TV jua, ayu, tapi jangan sampai jadi amalan. Orang lagi bahari tu bila amun arwah mama tadi tu bila magrib tu, balum magrib tu mati sidin sudah. Maka pian imbah magrib tu raramian di kimus lagi bahari tu. Raramian di kimus, ma pian ha bukah wadah urang tu pang lagi imbah sambahyang magribnya. Jar sidin jangan malihat TV, imbah isya aja malihat TV. Kanapa kang? Ya ma, anuakan ngitu mambaca Yasin wan Tabarak tadi nah. Bagus tu urang tuha lagi bahari. Amalan urang tuha lagi bahari tu jangan dibuang. Jangan dibuang, itu harus dibaca. Ya wajib lah bagi kita tu, wajib lah baca tu nah. Nah, jadi napa supaya selamat, supaya selamat. Seandainya takuni urang baca Quran lah tiap hari, baca Quran. Padahal seumur hidup kada bisa tamat-tamat jua, napa? Tabaca Quran tiap hari, soalnya baca sidin Yasin, Waqiah, apa? Tabaca baca Quran jua, kan Quran jua. Nah. Anu jua tu harat jua akalan tu lah. Jadi ujar napa nih? Ujar nang malaikat tadi, "Sami'na wa ata'na," kami kabulkan wasiat engkau wahai sahabat Rasulullah. Berarti harat tu si Umar tu. Sawat malaikat maiihakan, tapi minta izin jua lawan Allah tu lah. Artinya Sayyidina Umar ni hidup dan matinya bakaramat ujar kita. Nih, ya kan? Dan hidup dan matinya sidin manfaat. Hidup sidin manfaat membangun umat manusia, matinya sidin manfaat jua bagi manusia. Kan Sayyidina Umar tu terkenal tuh, urang khalifah nang paling adil. Khalifah nang paling adil tuh, sampai-sampai katurunan sidin, napa kita Umar bin Abdul Aziz tuh adil jua ujar kita. Ini pemimpin nang adil, pemimpin ujar kita disebut pemimpin Sayyidina Umar nih. Sidin tu kada gampangan tak rumah. Sidin ujar kita rahatan manulis kaitu tu nah, manulis nang kisah negara ni napa kita aturan negara, kenapa bukan masalah negara tu. Datang tamu ka rumah riwayatnya tuh, takuni sidin masalah napa nih? Masalah negara kah, masalah pribadi kita badua kah? Masalah pribadi kita badua, puh, lampu lilin mati sidin. Heh, napa khalifah mati ha? Aku ini ujar kita manulis ni kita ni kebutuhan negara, jadi aku memakai lampu lilinnya. Tapi sekarang ikam wan aku bapandir masalah pribadi, puh, sidin mati. Ampun negara nih. Nah, apiknya sidin, amun kita kada, motor dinas bawa mah. Jadi lagi payah anu yang mohon maaf ya mana jadi jualan amunnya ada yang batakun lah. Jadi tuh ja sapida motor dinas ni napa gunanya ja. Jalan ulun handak jawab secara napa kita secara nang anu kah, secara nang napa kita halus kah, secara nang belak-belakan, secara belak-belakan. Amun pian apik, jalan sapida motor dinas tuh gunakan untuk dinas. Kada boleh pian bawa ke lain. Handak sambahyang kada boleh. Lain pian kaya ini, tak pian dinas bagawinya sampai kamarian, lalu pian bawa sambahyang, tu kan kada apa tu masih dinas. Lain kaya tak dinas sampai jam 12, bulik ka rumah, ada sapida motor dinas, lalu pian bawa ujar kita sapida motor dinas tadi sagan sambahyang zuhur, sagan sambahyang asar, kada boleh. Itu kan sagan negara, sagan kita bagawi, urang apik tuh kaya itu. Tapi kaina kami tukari haja tuh haja. Pian tukari tuh kaina lo. Berarti nang sebelum pian tukari tuh ampun sapa? Ampun negara, ampun negara. Ini sidin rumah saking apiknya, puh, jar sidin. Mati si, mati sidin. Adil sidin nih. Sampai-sampai dalam riwayat itu kambing tuh lawan serigala ada bakalahi. Nah, cucu sidin Umar bin Abdullah adil banget sidin nih. Baik tiap malam ada bajalan mancari napa kita mancari urang nang kalaparan. Amun wahini banyak ai buhan pejabat bajalan belusukan, tapi handak mancalon. Mun lagi bahari kada, bubujuran. Malam nah bajalan di kita RT-nya, bajalan pambakalnya ini. Nah, mana urang kalaparan. Tak ada kalaparan sini kuciak-kuciak, nah, mamuai di kita ka mana nih, ka kantor, maambil kunci. Buka aja kita cari baras nah, tarik ka rumah tadi. Tanggung jawab saurang. Tanggung jawab saurang. Makanya amun pian tuh, kita tuh ada nang jadi pemerintahan bila adil nah disyarat banget. Tapi bila kada adil nah tanggungan. Makanya ada yang tuh kaitnya mesin Ini kasar mana maksudnya? Bungul banget di sini urang nang mau jadi pemerintah. Bahasanya kenapa? Inya maurus dirinya haja belum becus, handak maurus urang lain. Inya haja maurus dirinya belum becus, handak maurus urang lain. Tapi sih beruntung pulang urang nang mau jadi pemerintah, apabila inya adil, ganal banar pahalanya. Tapi ujar sidin, kebanyakan wahini nang handak jadi pemerintah, nang handak jadi pejabat tuh, bungul dahulu sudah. Jadi ujar sidin, urang tuh, kita tuh mambawa beban sudah ujar kita 5 kilo, lalu hakun ditambahi 10 kilo, pintar kada? Kita haja kada kawa menyelamatkan diri kita mun tantu, lalu handak jadi pemimpin. Apa pemimpin tu kan? Bila bawahannya tanggung jawabnya ada nang kalaparan, siapa nih ditakuni urang? Pemimpinnya. Di sini Umar bajalan tiap malam, napa gerang? Takutan kalu pina ada nang kalaparan, saurang jadi pemerintah, saurang jadi presiden, saurang jadi kita maatur rakyat, sakalinya ada nang jadi kita kalaparan, tanggung jawab saurang. Aku takutan sih, takutnya Allah Ta'ala kena. Eh, Sayyidina Umar, ikam jadi pemerintah lah, inggih, ikam jadi RT lah, tuh nah, di ujung sana janda kalaparan, 2 hari kada makan, tuh nah, anak yatim kada diurus. Maulah kada aku sih takuni urang, maulah aku ditakuni malaikat kena. Makanya urang lagi bahari itu ketika diberikan jabatan, kada alhamdulillah, innalillah, musibah, musibah atas musibah. Ya tadi orang mambawa 5 kilo sudah, lalu diunjuki orang 10 kilo, kurihing. Nah, kada waras urangnya dah. Nyakanya tuh handak dihilangakan lagi ya. Urang lagi bahari, innalillah, wahini alhamdulillah, basalamatan lah pulang. Itu nah bahaya tuh nah. Bahaya tuh nah. Kaya itu urang lagi bahari itu dah, saking kanaahnya, saking ipahnya, saking waraknya, kada mau ada nang lari, ada nang lari. Cuman Abu Nawas kada ngalang-ngalang, Abu Nawas bapura gila lah. Nah, Abu Nawas tuh kisahnya kisah lucu, ini Abu Nawas tuh kan abah sidin tuh ujar kita qadi, ujar kita ya hakim lah. Jadi pas rahatan handak maninggal tuh kisahnya kisah lucu itu kan. Jadi pas handak maninggal itu, jadi dikiau abah sidin. Nak, nak sini, nak sidin. Kisahnya tuh misalnya dicium, cium talinga kanan, talinga kanan abah ini, oh, bau harum. Cium talinga kiri, bau haruk. Jadi ujar sidin, napa nih, nang talinga kiri nang harum ni tuh ai, aku mamutusakan di kita adil. Nang talinga kiri ni ujar kita pas nang takana kada adil, nah kaya itu tuh. Jadi urang hakim, urang napa pamarintahan tu banyak bebannya. Jadi ujar abah sidin tuh, intinya kaya itu nah, bila ikam disuruh urang jadi qadi jadi napa kah, jangan hakun. Tapi Abu Nawas ni alim jadi kisahnya jua. Kayapa? Maka imbah abah sidin maninggal, kisahnya tuh raja ni handak maangkat Abu Nawas. Kayapa Abu Nawas ni akal banyak diangkat? Nah, jar Abu Nawas pacang diangkat urang aku di pamarintahan. Jadi kayapa akal? Tak imbah dikuburakan kuitan, kisahnya tuh nah. Nah, Abu Nawas baganang tarabang jar kita nah di kuburan. Nah, kuciak-kuciak kaya urang gila. Nah, jar urang Abu Nawas gila. Nah, jadi kapan pemerintah? Nah, jadi pemerintah presiden maangkat jadi mana jadi qadi nah. Alhamdulillah jar Abu Nawas, aku kada jadi hakun jadi pura-pura gila. Jadi apa? Supaya jangan jadi pemerintah. Tapi sauting bila jadi pemerintah adil, nah, ganal banar pahalanya, ganal banar ujar kita anuannya. Tapi wahini ya kaya itu pang sudah. Banyak ganal panggajinya nih, ganal panggajinya banar, bahaya tu lah, bahaya tu lah. Kalau pang kaluarga pian ada nang handak jadi RT, RT bagaji ada, Pak? Nah, bagaji, pambakal bagaji, nah, hati-hati lah, hati-hati lah. Tapi amun adil bagus haja tu lah, amun adil, amun kada adil tu pikir-pikir lah. Pan bini haja bakalahian lalu kan. Pan bini bakalahian kan berarti rumah tangga kada beres belum nah. Mun anak ujar kita anak kalaparan nah, kada adil belum di rumah tangga tuh. Nah, napa pulang sambungannya tu lah? Nah, apa nih? Wasiat engkau sahabat Rasulullah, maka memuji Sayyidina Ali kepada Sayyidina Umar, katanya, demi Allah, senantiasa Umar bermanfaat kepada manusia, baik waktu hidup atau waktu mati. Nah, dasar batuah Umar nih, dasar beruntung, hidupnya jadi berkat, maninggalnya pun jadi berkat. Maninggal haja masih mamikirakan umat Rasulullah. Maninggal haja sudah masih mamikirakan urang lain. Jangan, jangan, jangan lagi kita. Dasar, dasar Sayyidina Ali. Dasar hidup bermanfaat, mati bermanfaat. Nah, mudahan kita kaya itu, mudahan kita kaya itu. Hidup menjadi manfaat, mati jadi manfaat. Itu Nabi yang hati itu. Bubuhan wali-wali Allah Ta'ala tuh. Contoh tuh Guru Sekumpul tuh. Hidup sidin mambari manfaat. Manfaatnya apa? Banyak murid sidin. Alim barataan. Maamalakan lawan ilmunya pulang. Tukang bija payu, tukang ini payu, tukang itu payu, bajual apa payu. Maninggal sidin tatap jadi manfaat. Di mana buktinya manfaat? Tuh nah, di higa sidin tuh banyak orang bajualan payu. Tuh nah, nang acil bajual kambang payu, manfaat masih. Didatangi urang, belum lagi itu masalah dunia ya manfaat, apalagi masalah akhiratnya. Nang duduk di situ tuh nah berdoa, "Ya Allah, ya Rabbi, dengan berkat Guru Sekumpul, kabulakan hajat ulun." Kabul, manfaat sidin nah. Nyakanya kita kaya itu tuh nih. Nyakanya kita tuh, kada kita katurunan kita barang ada nang kaya itu tuh. Caranya kaya apa? Rarancaki berdoa, rarancaki ziarah ka bubuhan nang kaya ini nah. Kan Imam Ghazali itu kan, Imam Ghazali itu kan, kenapa jadi Imam Ghazali itu jadi Hujjatul Islam? Hujjatul Islam itu kan anak-anak berapa juta hadis kan itu nah, apa nah? Karena sebabnya itu, karena kuitan sidin itu salah satunya katuju bailang ke tuan guru aja kita. Ada tuan guru minta banyu pang, kita mau ini tadi minta banyu sekitar. Nah, katuju kita berkhidmat membantui tuan guru. Lalu anak jadi alim jua. Oh, salah satunya dah. Dan ada lagi salah satunya, kenapa Imam Ghazali itu jadi alim banar? Karena sidin itu ngaran Muhammad. Muhammad bin Muhammad bin Muhammad. Bila ngaran Muhammad itu kita berapa katurunan dengan Muhammad tuh? Ada aja jua nang pacangan babarkat tuh nah. Jadi bagus dah, jadi bagus. Guru Sekumpul kan hidup manfaat, maninggal manfaat. Nah, payu urang bajual kawan pintu sih itu payu kan. Payu urang sanang di situ nah. Tempat tuh jadi babarkat nah. Makanya kita kaya itu kan. Allah dicontoh urang nang kaya itu, dicontoh nang itu. Jangan manyuntuh nang kada karuan. Urang wahini taidolaakan nang kada patut. Nah, amun sampai kada pantas ya nang kada patut tuh nah. Coba nang diidolaakan tuh kita nang bagus, idolaakan ujar kita ulama-ulama. Karena bila kita maidolaakan mau maumpati. Pian tuh cinta misalnya lawan Guru Sekumpul, pasti sudah kaya apa Guru Sekumpul tuh. Nah, pian saya cinta lawan Syekh Saman, katuju bisa membaca manaqib lawan Syekh Saman. Napa gerang gawian sidin tuh yuk. Nah, jadi ujar kita mau manuruti. Kan kita tuh nang ngarannya berkat pun mau manuruti itu kan. Guru Juhdi, oh, Guru Juhdi tuh, oh, sidin kaya ini, akhlak sidin kaya ini, manuruti. Lain, jangan kita tuh hanya membaca manaqibnya wara, rami, ya, jangan. Lihati sidin, lihati adab sidin, akhlak sidin tuh kaya apa. Nah, terapakan di diri kita, terapakan di anak-anak kita, insya Allah bagus tuh. Kita wahini ya itu pang sudah salah idola. Karena ujar nang apa, ujar napa nih, kaidah tuh at-tabi' tabi'un. Urang nang mancintai, nah, apa bahasanya tuh, tabi' tabi'un tuh bila urang tuh sudah cinta lawan seseorang pasti mengikuti. Nang ngarannya pengikut tuh pasti mengikuti sudah. Ulun misalnya ada si A nih cinta lawan artis, nah pasti mengikuti artis tuh. Kaya apa babajunya artis? Baju Syahrini ja. Nah, kenapa jadi tahu baju Syahrini? Rancak mana Syahrini? Sarang Ria aja pak ya, Sarang Ria tuh mana-mana. Karudung anu ja, karudung si anunya. Kenapa? Itu tuh rancak melihat tuh, lalu taturuti lah, taturuti tuh. Ini baju si anu, baju si anu. Apalagi kekanakan kita wahini Korea-Korea tuh nah, mau manuruti tuh, tadi apa beiga-iga sorangan. Jadi gini nih, kasurupan kah gitu ya. Napa beiga-iga sorangan? Bapandir di kita nang bahasa nang kada katahuan gitu. Nang bahasa Korea tuh, apa ini nah? Bumpat mah jadi ini cucuk. Nah, turuti, coba turuti urang alim. Turuti urang nang bagus mau tuh, oh, Guru Sakumpul ni sini katuju bamaulitan, oh, Guru Sakumpul ni kada lapas pada ya kita salawat, oh, Guru Sakumpul ni adabnya baik wan urang. Nah, mau tuh. Kenapa kita itu kita lepas dari jalur itu? Kita tuh salah idola. Karena amun kita maidolakan orang soleh, insya Allah ada pacangan manuruti. Tapi amun kita taidolakan orang salah, pasti jua pacangan manuruti. Kakanakan tuh taidolakan Cristiano Ronaldo, wah, bakabal pacangan tuh, wah, main bal itu tak. TV itu banyak nang itu. Malihat SpongeBob-nya, oh, gaya SpongeBob tuh bapandir. Malihat buku boy, gaya buku boy. Nah, kita haja lagi manyortir, manyortirnya supaya apa? Supaya bagus, supaya apa? Supaya ujar kita, anak-anak kita ini manfaat gitu. Nah, sini, demi Allah, senantiasa Umar tadi bermanfaat kepada manusia, baik waktu hidup atau waktu mati. Semuanya sih. Jangan ikut jamaah yang menghinakan sahabat. Nah, sini. Ini nah. Jangan ikut jamaah yang menghinakan sahabat. Siapa jamaahnya ya? Jamaahnya kaya buhan Syiah. Wah, ini sudah ada nah. Jadi sahabat ini dicacinya, sahabat ini dilaknatnya. Siti Aisyah laknatullah sambatnya. Hah? Umar laknatullah sambatnya. Itu buhan Syiah dah. Syiah nang liwar pang lah. Syiah nang apa aja kita nang liwar dah. Nya dua mana? Ada Syiah, ada Wahabi. Nah, ini nih, intinya nah. Bila orang tuh mencintai sahabatnya, entah masyhur nah. Bila orang tuh mencintai sahabat tapi membenci ahlul bait, ciri Wahabi. Wahabi itu nya kada percaya lawan bagian habaib. Inya lawan sahabat cinta. Umar, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, Sayyidina buhan nang lain tuh, inya cinta. Tapi lawan bagian ahlul bait, bagian juriat Nabi, inya kada cinta, kada percaya, kada itu juriat Nabi. Itu ciri Wahabi tuh aja tuh. Sauting lah, ada sudah wahini. Inya nyambat nang ngarannya ujarnya katurunan Rasulullah tuh kadada. Karena nang maulah katurunan tu lalaki, sedangkan ujar kita nang maulah katurunan Nabi tu bibini, ujarnya kadadanya. Amun kita kada, bagian habaib tu tetap juriatnya Nabi Muhammad. Itu sauting tu lah, Wahabi itu. Wahabi itu inya maagungakan sahabat, mahinaakan buhan habaib. Wahabi lah. Nang buhan nang janggut pina panjang, nang itu di TV, nang pina kaya nang sini batitik kaya balak, nah, hati-hati tu pian tu. Nah, tuh, Wahabi nang kadua ada pulang golongannya. Lawan ahli bait cinta banget, manyanjung banget. Wah, kada kisah tuh pang. Tapi lawan sahabat mahina. Nah, itu Syiah ngarannya. Syiah nang keras pakai itu tuh. Inya Sayyidina Ali haja, inya bagian habaib dicintainya, tapi habaib nang umpat inya malah bubuhan Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina itu tuh, nang lain tuh dihantaknya. Sayyidatina Aisyah tuh disambatnya kada baik jua. Tuh Syiah tuh jadinya tuh ada sudah, wahini ada sudah. Amun pian tuh malihat tuh nang di YouTube tuh buka Syiah tuh, nah, buat bulangnya hirang lagi. Anu bajunya hirang tuh, tuh di Irak, nah, di Irak kabanyakan ha. Amun Wahabi ini sudah ada di wadah kita. Syiahnya kan ada jua sudah. Nah, hati-hati itu lah, hati-hati. Cinta banget lawan ahli bait. Sakalinya mahapak lawan sahabat, salah jua. Amun kita kada, lawan sahabat cinta, lawan ahli bait cinta, itu ahli sunnah wal jamaah. Ikam cinta lah lawan Sayyidina Abu Bakar cinta, cinta lawan Sayyidina Umar cinta jua, lawan Sayyidina Utsman mah cinta, Sayyidina Ali mah cinta, lawan bagi katurunan Rasulullah pang, buhan Habib ini, Habib ini, alqab, Sayyidina Ali itu cinta jua nah. Ahli sunnah wal jamaah kita. Kita tuh. Karena kita tuh lawan sahabat cinta, lawan ahli bait cinta. Kenapa jadi cinta? Nabi menyuruh mencintai keduanya. Ya Nabi, sahabatku itu seperti bintang di langit. Siapa haja ikam umpati, maka selamat. Dan ya Rasulullah, aku kada meminta balasan. Balasan aku minta cuma cintai ahli baitku. Jadi kita sahabat kita cintai, ahli bait kita cinta, hitungannya ahli sunnah wal jamaah. Jamaah tuh ini hati-hati tuh ya nah. Bagian wow, amun guru ini nyambat hantu banyu ini guru itu nah. Banyak sudah pian, bagian Syiah ada jua, ada di sini. Jangan umpat, jangan ikut jamaah yang menghinakan sahabat. Syiah tuh lah, Syiah tuh lah. Napa ini? وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. Dan adalah kalian mengatakan sesuatu dengan di mulut-mulut kalian akan sesuatu yang itu tiadalah ilmu baginya, dan kalian mengira itu perkataan yang biasa-biasa saja, tetapi itu di sisi Allah teramat besar. Menghina sahabat tuh bisa-bisa jadi kafir ya. Jangankan menghina orang Islam hanya kada boleh, nang dihina ni sahabat maginnya, maginnya kada Kada boleh. Jadi kita wajib mencintai sahabat, kita wajib mencintai ahli bait. Kenapa? Karena keduanya disuruh oleh Nabi, disuruh oleh Allah Ta'ala. Kita ahli sunnah wal jamaah cinta sahabat, cinta ahlul bait. Itulah hebatnya orang Kalimantan. Orang Kalimantan ni weh, buhan Habib tuh, walaupun Habibnya kita jaba, Habibnya kada alim tuh, tatap kita mencintai, tatap kita batamu, tatap cium tangan. Itu hebatnya orang Kalimantan nih. Hebatnya orang Kalimantan. Habib tuh sidin badagang biasa aja lah, tatap cium tangan. Kenapa? Karena kita tahu di darah sidin itu adalah darahnya Rasulullah. Di sidin tuh ada darahnya Rasulullah. Rasulullah itu amat banget begitu jasanya lawan kita. Jadi amun kuitannya bajasa lawan kita, otomatis anak cucunya kita cintai. Amun kita mahapak anak cucunya, artinya kita harus terima kasih atau tidak punya. Nah, dan abahnya rancak memberi kita duit, rancak untuk kita menyamani kita. Masa anaknya kita hapak, kan mungkin pasti sayang semua. Anak saurang ya kalah. Nah, itu tuh. Jadi cintailah para habaib, cintailah para sahabat Nabi, jangan dibedakan keduanya, karena itu tandanya ahli sunnah wal jamaah. Nah, mudah-mudahan kita diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dari paham-paham yang sesat nang kaya ini. Mudah-mudahan kita barataan, anak-anak kita, keturunan kita dipelihara oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dari berbagai macam tarikat-tarikat nang salah nang kaya ini pula. Mudah-mudahan dosa-dosa kita, dosa keluarga kita, dosa mama abah kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita dan anak-anak kita menjadi orang yang saleh dan salehah, diberikan oleh Allah Ta'ala makrifat kepada Allah, makrifat kepada Rasulnya, dan hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita barataan dimatikan dalam keadaan husnul khatimah dengan berkat ini majlis, dengan berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala hadhihi niyah wa ala kulli ma nawa salafuna salihun wa ila hadratin nabi bi sirrin nabi wa bi sirri suratil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma wa zidna 'ilma. Walhamdulillahi rabbil alamin ala kulli hal, wa na'udzu billahi min hali ahlin nar. Allahumma astur 'uyubana wa astur 'uyubal mu'allimina 'anna, wa la tudhi' barakati 'ulumihim minna. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.